Nyob zoo, nyob zoo rau sub na, tam sim no ces kuj los hlab mij, hlab mij Kaus Lim los hais li ntawd na, tab sis kuj tsis tau noj dua li, tsis paub na, thawj zaug noj yom. Ntau kawg tag, tag los tag yom. Ib tsis tsis txaus li no. Tsis txaus mas khaij, ntshai tsis tag xwb. Rau tej tias tsis tag los ua kom tag ne. Ua li ntawd xwb. Tus no noj me kij loj tiag. Tag ob tauv, tauv tauv tim pem. Ob, kuv kev qe noj, kuv kev noj, tsis kev qe noj, tsis noj, kuv kev zaub kuv nyiam rau. Es koj ho tsis nyiam es lawv tau niag lawv hu nab mas hos dab tsi ntawd. Kuv nyiam tab sis lawv tau ko noj tsis tau. Cov me no twb laib. Tsis paub li cov me yog tus twg tsawg. Tsis tau yuav cov me. Kuv thaum ub kuv yuav ib zaug kuv yuav cov loj los es kuv noj tsis tag ces kuv ib leeg kuv noj tsis tag ces muab qhaib cia ces ntev ntev yus tsis tshua rau ces lub niag ncauj hwj pwm pwm ces kuv ris siab hlo zaum ntawd kuv tsis kam yuav. Thaum ntawd tsis muaj hlwb xav, xav tias yuav cov ntev, cov loj thiaj kav ntev. Ib leeg yus tsis noj cas, yog tias coob coob los kuj noj tab sis yog ib leeg yus tsis noj cas. Tsis tau hab rau yom me, koj twb hab koj twb noj. Thaum ub tus phooj ywg lawv ua ib zaug los noj xwb, tab lawv ua ib taig npaum koj sawv daws noj xwb. Kim cuj, ib nab loj yog 97, 97 mas, los 97 los 92. Laij tiag tiag yog ib, lawv muag ib pob me no yog 22, 21 no. Mas tej zaum yog 21 mas tej zaum 92 thiab. Tab kuv hnov hais tias 22 no. Yuav tsis tau noj thiab. 21 22 phav coj yuav cov ib ces tau thaum nim no tau plaub pob, thaum ub mas tau ntau. Tab thaum ub cov no es tau yog, cov no yog nws ib pob no tej 15 phav yom. Thaum ub ib pob yog 15 phav ces kim tuaj ces 20 phav ces noj tsis tau. Puag thaum ub mas tej yeej 8 los rau 10, 15 ntawd xwb. Tsis muaj phaj puas yog? Phaj hab tais sib txawv deb cas. Lub phaj mas ua lub phaj lawm, nthuav nthuav lawm, tiaj tiaj zog lawm, tais, tais ua tais tais lawm. Li ntawd. Es nej hu cas? Peb hu tias cov ko peb hu phaj, ho lub es pliab pliab peb hu phaj pliab. Nws twb yog phaj tag ne. Ua li no na, phaj nws yog nws tais yog nws. Ces yog nws thooj yam phaj tag. Ho lub es loj loj ntxhov ncaws peb hu tias lub phiab loj ntxhov ncaws na. Ntawd no peb yeej hu phiab no. Tab sis yog lub phaj yog lub tais no peb hu sib txawv. Lub phaj ces yog lub, lub khov, lub tshov rau dej nej hu yog? Peb hu tsis hu tshov. Es yog ntawd nej lub es txhum txhuam khaub ncaws nej hu cas? Lub txhum txhuam ko taw. Peb hu nplaum. Nej Peb hu lub txhwm txhuam khaub ncaws peb hu tias vas ncais. Xab phaj thaum noj tsau noj tsum es noj tsis taus ces zoo no. No yog kuv tais, kuv tais ces tshuav tau tshaj plaws, tus phooj ywg tais tshuav qhov me aiv no xwb ces nws yeej ces muab ib xees nyiaj rau nws. Ces nws tau dej tshuav ntawd, ho kuv tau dej ces twb yuav tag thiab. Ces noj tag ib phab qos thiab noj tag peb lub qe thiab kuv na, tab sis noj tsis tau kuv qhov mij xwb. Rau tias nws kuj tsis ntsim thiab tab sis mas, kuv yeej tsis rau nws ntsim thiab tab sis mas noj tsis tau li. Ces kuj noj noj li no tshwj xeeb no tag, wb tsis txawj los lom zem lawm, wb ces lam los noj tham pem nej saib xwb. Tsis tau txawj, tsis txawj kom los lom zem nej saib tab sis mas wb kuj tsuas los noj ntxiv na. Thib tau pais no kuv tsis pub nws yeej, kuv yuav tsuav kuv yeej xwb, kuv tsis pub nws yeej. No, koj tsis xyaum tiag koj tsis yeej kuv. Ho kuv mas kuv ua kom kuv yeej ntag, thib tau kuv yuav nrhiav yam ua kom kuv noj tau es nws noj txhob tau ntag. Koj noj tau txhua yam los? Tiag. Txawm yog tej yam kuv tsis noj xwb. Kuv yeej tsis nrhiav tej yam koj tsis noj li. Kuv nrhiav tej yam koj noj xwb thiab, tab sis mas tsis paub tias koj noj tau los tsis tau. Tab sis mas noj mov kuj noj tau thiab. Tab sis yog tsis muaj tsis ntxuag noj tsis tshua tau. Ib leeg noj ib leeg tais mus ntse dej mas los. Tais mus ntse dej. Nqa qab me los ntxuag. Ib leeg lub tais yam no ces ib leeg ib tais. Tsis lub tais no ib leeg ib tais thiaj li mus noj tas thiaj li. Tab sis noj mov, noj tas ib leeg ib tais ua ces noj tsis tau. Ntse dej ces tsum dhau yom. Noj mov noj lwm yam xwb, noj mov kim kim. Koj tseem tias mov kim, kuv tseem tias lwm yam kim kim thiab no. Kim kim noj tsis pub xiam pov tseg ib yam koj tais mij ntawd lauj. Tais koj es kav liam kuv xab laj xiam nws pov tseg rau ntawd kuv noj tsis tau tiag tiag li. Tsis yog tsis xav noj ho noj tsis tau. Kuv noj thawj zog kuv nrog Maiv noj kuv noj ho me aiv ho nkaus qab kawg thiab. Tab sis cas thiab no los noj ntau yog nkaus tsis qab noj tsis tau. Nws muaj qhov rhiab rhiab cov pas ces noj tsis tau. Nws mas mas, nws mas nws zoo li nws cov peb qos. Nws noj thaum txias nws tsis qab zoo nkaus qos ntoo. Ces noj tsis tau pom lawv noj noj mas lawv qhuas qhuas tias qab tas siab. Lawv noj qhuav noj qhuav lawv noj tas li tas li os. Yus yog tus saib mas ib mus pw mas nim saib mas nqhis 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 xav tau noj kiag. Xav tias yog yus tau noj kiag no qab mus cas no. Tau noj kiag kuj tsis qab luaj twg thiab mas nws yog cov niag npab npab noj yam yus tsis paub qab, noj tsis paub qab. Lawv noj ces lawv thiaj paub tias qab qab. Tab sis mas wb noj li no xwb os, zaum ces cia wb yuav noj tsi thiab na. Cia thaum twg wb pais tab laj tej wb pais yuav khoom noj tej mam li yuav los noj na. Ces npaj siab tos saib txuas ntxiv na. Ces li ntawd na, sib ntsib dua.